Relajación guiada para liberar las tensiones del cuerpo y la mandíbula. Busca un lugar tranquilo para dedicarte estos próximos minutos. Podés sentarte con la espalda derecha o podés acostarte. Y si querés, podés taparte los ojos. Poco a poco, empezá a conectarte con tu respiración. Inspirá y expirá. Y soltá todas las tensiones del cuerpo. Deja ir todo lo que no necesitas en este momento. Ahora imagínate una luz blanca que viene desde el centro de la Tierra. Esta luz entra por las plantas de tus pies, que al relajarse le abren paso. Luego comienza a bañar tus tobillos. Sigue por tus pantorrillas. Llega a tus rodillas. Y la suelta. Tus rodillas se relajan. Y esta luz sigue subiendo por los muslos hasta llegar a tus caderas. Y tus caderas se relajan. Ahora esta luz blanca brillante se posa en el centro de tu espalda. Rodea tu cintura y notas cómo empieza a derretir toda esa zona. La cintura se expande y se relaja. Tu abdomen se relaja. Tu ombligo se relaja. Mientras que tu diafragma se expande cada vez más, abriéndole más espacio a tu respiración. Poco a poco esta luz sigue subiendo por tu espina dorsal hasta llegar a tu espalda. Y rodea e ilumina toda esa zona. Sigue subiendo por tu espina dorsal hasta llegar a tu espalda y rodea toda esa zona.
y la ilumina, haciendo que el pecho se relaje y se expanda. Todos los músculos se aflojan mientras tu pecho irradia esa luz que llega hasta tu corazón. Y esta luz blanca sigue ascendiendo, recorriendo cada vértebra de tu columna, hasta llegar a tu cuello. Y en tu cuello se mete en cada una de tus vértebras cervicales y las relaja. Las expande. Les da más espacio. Tu cuello y todo lo que está dentro de él se relajan. Ahora sentí cómo se empieza a iluminar tu nuca, cómo se empieza a iluminar toda tu cabeza. Esta luz hace que tu cuero cabelludo se relaje. Sentí cómo se derrite hacia el suelo. Y de a poco comienza a iluminar tu frente. Tu entrecejo se expande. Se relajan tus ojos. Se relajan tus pómulos. Se relaja tu boca. Se expande tu lengua. Se expande tu lengua. Tus labios se hinchan, ocupando el espacio fuera de tu cara. Y la luz se cuela por tus orejas y amplía toda esa zona. Tu mandíbula comienza a caer lenta y relajadamente. Se abre el espacio entre tus orejas. Respira profundo y soltá tu cara. Soltá tu cabeza.
Soltá las mandíbulas. En cada respiración, los músculos de tu maxilar y de tus pómulos se expanden. Se aflojan. Se relajan. Cada fibra se abre y se separa de la que tiene al lado. Y empezás a sentir cómo cada músculo de tu cara y de tu cabeza ocupa mayor espacio. La luz sigue expandiendo tu lengua. Ensanchándola, haciendo que se derrita en tu boca. Tus muelas se separan más unas de otras. Y en tu boca aparece una gran caverna. Este es el espacio que dará mayor comodidad a tu voz, a tu sonido. En cada respiración, tu boca expande esta caverna, creando más espacio. Ahora comienza a iluminarse el fondo de tu garganta, que se amplía hacia los costados, derritiéndose también. Toda tu garganta está relajada. Todos tus músculos descansan. Todo se siente libre. Y la luz comienza a bajar por la pared interna de tu cuello y llega hasta tus cuerdas vocales. Y al respirar profundo, las baña y las distiende. Si querés, podés suspirar con sonido para sentir cómo está tu voz. Toda esa zona se suelta. Todo está libre. Libre para todo lo que quieras y tengas que decir. Ya no hay que volver a cerrar. Podés abrir. Permitite abrir tu garganta y tu boca en esta meditación. Permitite abrir tu boca siempre.
Ahora que tus mandíbulas están sueltas, relajadas, ensanchadas, que tu garganta está abierta y libre, que tu laringe y tus cuerdas vocales están flexibles, disponibles para hacer el sonido que necesites. Respira profundo y larga sonido. Imagina que ese sonido nace de tus pies y recorre todo tu cuerpo hasta atravesar el centro de tu cuello. Y pasa libre fuera de tu boca. Sale libre. Date permiso para una voz sana y libre. Mientras seguís respirando, la luz blanca comienza a descender. Baña tu pecho y lo expande. Baña tus costillas y las expande. Baña tu diafragma y lo expande. Relaja y suelta tu cintura. Llega a tus caderas. Pasa por tus muslos. Se para en tus rodillas y las relaja. Tus piernas se relajan. Y sigue bajando hasta tus tobillos. Llega a tus pies. Y en una profunda respiración, esta luz deja tus pies y vuelve al centro de la tierra, llevándose todas tus tensiones. No las necesitas más. Tu cuerpo queda totalmente relajado, libre. Tu voz ya está libre y en cada respiro se libera más. Ahora empezá a imaginar el lugar donde te encontrás. Empezá a estirarte, bostezá, suspirá, larga sonido. Y poco a poco, cuando estés listo o cuando estés lista, abrí los ojos. Gracias por compartir conmigo esta relajación.